Omoseneta bw'Ekaunti ya Nyamira Omosike Okong'o Omogeni nigo arure okoboria gochia ase eserekari enene kweneki buna nkobwatokere chibesa chisaine gochia ase ekaunti ya Nyamira buna enchera eyemo y'okweneki buna ngoikerania ere amagenderero. Gokwana ime ya Mochenwa ewodi ya Gesima Kitutu Masaba Ekaunti ya Nyamira Okong'o nigo agenderera komomochia omorai bw'ense Omosike William Ruto ase boigo amoakere koko Omosike Doctor Fred Matiang'i ase eganga eye y'okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense. Bono ase ejamii y'omogusii, onye twatebire twensi pi buna enyangi tokogenda neya Doctor Fred Okengo Matiang'i, ntware kobwaterana togende amo? Ntoigwaine naende igo? Gose twacha tata oye taiga na Matiang'i mokamotebia ng'a arwe ng'umbu aiche arie ekerogo ki'obopresident. Nogo tore ase ebarabara eyio bado? Mong'ete ribaga buna omoseneto o Nyamira ng'a togende ebarabara eyio? Lakini naende morende. Ekiagera emumura oyo buna obwo orakobatebia ng'a opinion polls chi'amatiang'i buna chigokina, Ruto nere ng'a gotaretera are ebitina. Onye mwategerera moiso onde, osoire goteba ng'a matiang'i ng'a naitete abanto agachia koruta ribaya ara emiaka yaetire gose nemiaka saba. Ebi tari ebitina? Ebi tari ebitina agotoreta? Inche abanto mbaete baita abanto, na abanto aba baita abana aba baito bachia koremekana, Ekero chi omopresident oyo okorokwa Ruto are obisi, twatebiwa ng'a bono baria bakwa bakorangerigwa, gwatebiwa ng'a omwana oyo oitetwe, inchuo oyie echeki. Onde naro aiga otagete omwana oyo aitwe aramochie koyia echeki? Echeki neiranie obogima? Tukutane kwa debe, maneno ya fitina hatutaki. Hapo namna gani watu wa Gusii? Si namna hiyo? Eh, we kuwa na roho safi Kama Kenya, Wakenya watasema ni one term, wewe ungojee one term kwa debe, lakini maneno ya kutuletea fitina kwa kijana yetu kusema tunataka ku, ku, kuangalia maneno ya River Yala. Wewe umekuwa rais miaka nne, sasa hivi unaamuka ujue kuna River Yala. Kwa hivyo tuheshimiwe, democracy inaturuhusu tusimamishe candidate, na huyo candidate wetu ndio tunaenda na yeye mpaka kwa debe.